Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi hamdan katsiran thayyiban mubarakan fihi ala kulli hal. Alladzi qad awjada min nurihi nuran bihi ammal huda. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Puji syukur alhamdulillah senantiasa tidak ada henti-hentinya selalu kita panjatkan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kembali Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita di tempat yang mulia ini dalam rangka semata-mata menjunjung perintah Allah dan perintahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Juga salawat dan salam selalu tercurah kepada junjungan kita baginda Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga, zuriyah, para sahabat dan orang-orang yang mengikuti langkah jejak beliau ila yaumil qiyamah. Al-Imam Ghazali pernah berkata, apa ujar Imam Ghazali? Orang yang seleranya tinggi ialah orang yang ada di dalam hatinya ingin ma'rifat, mengenal kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ujar Imam Ghazali, orang yang selera tinggi adalah orang yang hendak mengenal akan Allah Subhanahu wa taala. Jadi selera tinggi itu bukannya hendak ingin banyak mempunyai uang, ingin mempunyai rumah yang besar, ingin mobil yang mewah. Itu selera rendah, bukan selera tinggi. Sama aja lawan orang lain. Anak-anak ya kalau juga ingin diisi duit banyak, tuh kekanakan. Orang non muslim pun demikian juga. Jadi kita selaku orang Islam, umatnya Rasulullah, hendaklah mempunyai selera tinggi, yaitu ada rasa ingin ma'rifat kepada Allah Subhanahu wa taala. May yuridillah khairan yufaqihu fiddin. Barang siapakah yang dikehendaki kebaikan oleh Allah, dipahamkan inya tadi tentang agama. Agama itu adalah aturan. Isi dalam agama, pertama tauhid, kedua fiqih, yang ketiga tasawuf. Itu agama. Jadi orang yang selera tinggi tadi inya ada ingin di dalam hatinya, ingin merasa, ingin ma'rifat kepada Allah. Dengan jalan inya tadi belajar, datang ke majelis ta'lim untuk mempelajari tauhid, fiqih dan tasawuf. Jadi tanda-tanda orang itu adalah orang yang baik
Yalah, inya tadi suka ke majlis ta'lim, suka nya tadi ke masjid, ke musalla, pokoknya di dalam segala kebaikan-kebaikan. Itu tanda-tanda orang itu nang dikehendaki baik oleh Allah. Ada juga tanda-tanda orang nang celaka, yalah, nya ke majlis terus, ke masjid terus, yalah, itu tanda-tanda orang celaka. Kada singgah, kada mampir, yalah, turun mai rumah, bertemuan majlis terus, ya lah, orang singgah. Mun singgah tuh orang baik tuh jadinya. Amun ke majlis terus, kada singgah tuh orang nang celaka. Ke masjid terus, orang singgah ke masjidnya kada terus. Jadi sangat penting ilmu agama, karena jawaban hidup ini adalah ilmu. Terlebih-lebih yaitu ilmu tauhid. Apalagi ujar ulama, al-alimu habibullah walau kana fasiqa. Orang alim, orang nambah ilmu tuh kekasihnya Allah. Walaupun inya tadi fasik, berbuat maksiat, Allah cinta kepada orang alim walaupunnya fasik, maksiat. Artinya orang nang bertauhid tuh Allah cinta. Kenapa jadi Allah cinta? Karena inya tahu jalan kembali, kawa bebulik. Nah, misalnya inya berbuat kesalahan, menggawi suatu maksiat, habis itu inya sadar, diberi kesadaran bahwasanya gawiannya itu salah, bah itu beristighfar, yalah, Allah cinta. Tapi amun kada bertauhid kayak apa? Kada kawa kembali sasat pada tarusan. Wal jahilu aduwullah walau kana abida. Yalah, orang jahil musuhnya Allah sekalipun ia tadi ahli ibadah, puasa rajin, sembahyang rajin, yalah, tapi jahil, pahamnya kada bertauhid, aduwullah, musuhnya Allah. Lantaran kada bertauhid, beribadah cangka tapi kada berilmu, puasa rajin tapi kada berilmu, aduwullah, musuhnya Allah. Dilihat secara zahir bagus, sembahyang rajin, puasa rajin, sedekah rajin, tapi kada dengan ilmu, wabil khusus ilmu tauhid, aduwullah, musuhnya Allah. Karena inya di dalam beribadah ya mempersekutukan Allah, berlaku syirik kepada Allah. Jadi tauhid nang menghilangkan daripada kesyirikan-kesyirikan. Tauhid ilmunya. Makanya ibadah itu dengan ilmu. Banyak orang yang beribadah kada dengan ilmu, dengan apa? Dengan nafsu beribadah. Hendak masuk ke dalam surga beribadah itu dengan nafsu namanya, bukan dengan ilmu. Kita bahas sudah minggu kemarin, yalah, ibadah itu, maksiat itu tidak ada sangkut pautnya dengan perkara akhirat. Ibadah itu tidak ada sangkut pautnya dengan surga. Surga itu dengan rahmatnya Allah, bukan dengan ibadah. Mungkin hanya bagi Allah memasukkan hambanya ke dalam surga atau melempar ke dalam neraka. Tidak ada yang mewajibkan Allah. Itu i'tikad lah, tauhid lah. Kada ada hubungannya ibadah itu. Kalau pun orang yang rajin beribadah, hajinya sekian kali, puasanya Senin Kamis,
Jadi jaminnya tadi masuk surga? Tidak ada jaminan. Mungkin saja bagi Allah memasukkannya ke dalam surga atau ke dalam neraka. Lalu nang menjadi pertanyaan, kenapa kita harus beribadah? Yalah. Kenapa kita harus beribadah? Sedangkan ibadah itu kan tidak sangkut pautnya dengan perkara surga atau neraka. Lalu kenapa jadi harus beribadah? Karena beribadah itu disuruh oleh Allah. Allah berisi hukum, berisi syariat, yalah, berisi aturan, berisi perintah, berisi suruh. Ujar Tuhan, sembahyang. Ujar Tuhan, puasa. Ujar Tuhan, begawi. Yalah. Jadi kita berusaha beribadah itu semata-mata menjunjung perintahnya Allah, menjunjung suruhnya Allah, karena Allah berisi perintah atau berisi suruh. Itu aja. Bukannya kita beribadah hendak ke surga, bukannya kita beribadah takut neraka, tidak. Semata-mata menjunjung perintah Allah. Karena dengan jalan menjunjung perintah Allah itu tadi, disitulah ada rahmatnya Allah. Dengan menjauhi segala kemaksiatan, karena kemaksiatan, di dalam kemaksiatan itu ada di situ keadilan Allah, murkanya Allah. Itu aja. Jadi surga itu dengan rahmatnya Allah, bukan dengan ibadah, bukan dengan ilmu, bukan dengan amal. Nah, i'tikad. Jangan sampai kita sudah merasa cangkal turun ke majelis ta'lim, ada diberitahu, diberi paham oleh Allah ilmu sedikit, itu kita rajin beribadah, bersedekah, yalah, lalu merasa diri ini merasa baik, merasa diri ini merasa selamat, merasa diri ini sudah orang ahli surga. Tidak boleh. Itu ranahnya Allah, sudah bukan ranah kita. Mungkin kalau harus saja bagi Allah memasukkan hambanya ke dalam surga atau ke dalam neraka. Disitulah pentingnya tauhid. Jadi minggu kemarin kita membahas pekerjaan Allah, gawian Allah, ialah harus dan wajib i'tikad. Ulangi sedikit lah. Di sini musannif berkata, ulangi sedikit nah. Wajib i'tikad kepada Allah Ta'ala, halaman 12 kitab ulun. Oh ya, halaman 10 kitab yang sudah penulun, halaman 12. Wajib i'tikad kepada Allah Ta'ala, yaitu 4. Lawannya 4. Kan sifat wajib bagi Allah kemarin 20, lawannya 20, 40. Itu pulang harus, lawannya 1, 42. Ini pulang wajib i'tikad 4, lawanannya 4. Jumlahnya 8, 42 tambah 8, 50 yalah. Nah, itulah 50 aqaidul iman namanya. Nah, menjadi kalimat la ilaha illallah. Jadi malam ini kita masuk kepada wajib i'tikad. Wajib i'tikad kepada Allah Ta'ala yaitu 4, lawannya 4. Yang pertama, tanazzuhuhu ta'ala 'anil a'radi fil af'alihi wa ahkamihi. Artinya maha suci Allah Ta'ala daripada mengambil faedah daripada sekalian perbuatannya dan segala hukumnya. Mustahil, ini lawanannya mengambil faedah
daripada yang demikian itu. Jadi Allah Sidin maha suci Allah daripada mengambil faedah daripada segala perbuatan Sidin dan segala hukum-hukum Sidin. Allah tidak mengambil faedah, tidak mengambil manfaat, tidak mengambil keuntungan kepada hukum-hukum Sidin, kepada ciptaan Sidin. Lain halnya kita, amunnya kita memperbuat sesuatu, yalah, merancang suatu pekerjaan, itu kita mesti kita ada yang kita ambil di situ, yalah, hendak bagai emas, yalah, merakit mesin apa segalanya, hendak mengambil faedah kalau kita, tujuannya hendak hasil, intinya hendak emas. Itu kita. Kalau Allah tidak demikian. Kita berisi anak buah, mesti kita hendak mengambil faedah, hendak mengambil manfaat, hendak mengambil hasil. Kalau Allah mencipta kita tidak demikian. Jadi berbeda. Kalau Allah tidak mengambil faedah ataupun hasil keuntungan daripada segala ciptaan Sidin, segala hukum-hukum Sidin. Seandainya kita ini, kan kita ini dicipta oleh Allah, tidak menyembah kepada Allah, tidak patuh kepada Allah, apakah Allah rugi? Tidak. Apakah berkurang kemuliaan Allah? Tidak. Apakah Allah berhenti jadi Tuhan? Tidak. Misalnya kita taat sedunia ini lawan Tuhan, apakah bertambah kemuliaan Allah? Tidak. Apakah untung Tuhan? Kada. Tidak ada. Kada menambah kemuliaan Sidin juga. Misalnya kita beribadah juga, atau kita membangkang lawan Sidin, kada merugikan Sidin juga. Lalu untuk apa itu? Kita. Nang untung ruginya tuh kita. Bila kita taat, kita nang untung. Bila inya kita kada taat, kita yang rugi. Jadi tanazzuhu ta'ala anil a'radi, yalah, maha suci Allah Ta'ala daripada mengambil faedah. Tunang pertama. Malam ini kita akan berlawas ya ultimat aja. Full sudah. Mulai malam tadi, guru, apalagi guru sini lapah pada sini. Mulai malam tadi, habis itu Jumatan kalau tadi acara lagi di masjid, habis asar, kementuang, maghrib, sampai rumah tujuan, isya di sini pulang, full. Aja, kata bapak, mudahan sehatan aja berataan, amin. Jadi dia kayak ibarat mesin itu panas di gurai. Ya, di malam ini kita kada lawas-lawas insyaallah. Yang kedua, Allah ta'sira li syai'in minal kainati biquwwatihi, bahwasanya bahwa tiada memberi bekas bagi sesuatu daripada sekalian kainat dengan kekuatannya, mustahil lalawanannya memberi bekas bagi sesuatu daripada sekalian kainat yang demikian itu. Ibadah kita itu kadang memberi bekas, harus saja kalau tadilah. Jadi apa aja segala kainat, apa aja tuh kadang memberi bekas. Ini etikatlah. Jadi semua ibadah kita kadang memberi bekas, doa kita kadang memberi bekas, puasa kita kadang memberi bekas.
pekerjaan kita pun kada memberi bekas apa aja. Nang memberi bekas itu apa? Fi'il Allah. Ya kalah. Dari memberi bekas itu fi'il, perbuatannya Allah. Alam semesta ini kada nang beri bekasnya. Sebagaimana sabda Rasulullah, firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma ramaita idh ramaita walakinna Allah rama." Yalah. Tidaklah engkau yang melempar, hai Muhammad, tetapi Allah lah yang melempar ketika engkau melempar. Bukan artinya kada memberi bekas, semata-mata perbuatannya Allah. La tataharraku dzarratun illa biiznillah. Tidak bergerak satu biji zarah pun tanpa izinnya Allah. Apalagi Qur'annya, kul kullum min indillah. Yalah. Katakan olehmu ya Muhammad, segala-galanya itu dari sisi Allah. Artinya semuaan perbuatan makhluk kadada memberi bekas apa aja, semata-mata nang memberi bekas itu adalah perbuatannya Allah. Kalau yalah, ya tadi ibadah itu tidak ada hubungannya perkara akhirat, artinya kada memberi bekas itu apa aja. Air itu tidak menghilangkan haus. Nah, pisau itu tidak membuat luka. Api itu tidak membakar. Obat itu tidak menyembuhkan. Apalagi nasi itu tidak menghilangkan lapar. Nang menghilangkan lapar itu perbuatan Allah. Nang membakar itu perbuatan Allah. Nang menghilangkan haus itu perbuatan Allah. Bukan banyu, bukan nang menyembuhkan itu obat, bukan nang memberi luka itu pisau, bukan yang membakar itu api. Contohnya Nabi Ibrahim ketika dibakar tidak terbakar sih dia. Mungkin aja kalau lah bisa terbakar, bisa tidak. Apabila Allah tidak menghendaki, tidak terbakar. Jadi nang membakar itu fi'il Allah, perbuatan Allah. Nang menyembuhkan sakit itu bukan obat, fi'il Allah, perbuatan Allah. Ini etikat lah. Jangan sampai kita beretikat bahwasanya nang menghilangkan haus itu adalah air, nang menghilangkan lapar itu nasi, nang menyembuhkan sakit itu obat, nang membuat luka itu pisau, dan lain-lainnya. Jadi semata-mata perbuatan Allah. Segala kainat tidak memberi bekas. Nang memberi bekas itu perbuatan Allah. Insyaallah paham ya lah. Makanya rancak diulang-ulangi ya kalau supaya mau lama. Kayak orang makan ya lah diulang-ulangi supaya mau lama. Dan bukti nyaman itu mesti kita akan tuju mengulang-ulangi, itu bukti nyaman tak? Yalah, nek ada nyaman kada mau ulang-ulangi. Yalah. Ya kah?
bukti nyaman masih mau ulang-ulangi. Yalah, orang lagi bini itu jalan. Nah diulangi-ulangi tujuan mau jadi. Yalah, mau diulang-ulangi kada jadi. Jadi bagus diulang-ulang kita. Ulang aja kata mau ulangi. Nyaman. Jadi semata-mata nama berbekas itu adalah fi'il Allah, perbuatan Allah. Nih, nang ini nang orang nang selera tinggi, nang hendak dikajinya. Karena apa ujar Rasulullah, man arafa nafsahu faqad arafa rabbah. Barang siapa mengenal lawan dirinya, maka tadi kenal akan Tuhannya. Barang siapa kenal akan dirinya, maka tadi kenal akan Tuhannya. Mengenal diri, jalannya dahulu tadi mengenal akan sifat-sifat Allah. Yalah, i'tikad tadi artinya semua gawian kita ini kada memberi bakas, nama memberi bakas itu Allah aja. Mulai awal dulu nah. Artinya nambah sifat ada, yalah, mulai wujud. Wujud itu artinya ada. Lawannya itu kita tak. Nang tiada tak. Lawanannya wujud tuh diri kita tak. Wujud artinya ada. Lawannya Adam. Yalah, kada ada. Tiada. Nang tiada itu kita. Jadi nang ada tuh hanya Allah Subhanahu wa taala. Lalu pang nang ada ini pang ada akan dicipta. Itu jalan mengenal diri dah lah. Kita ni kada diberi kuasa, nang beri kuasa tu hanya Allah. Yalah. Kada bersifat kita ini nang bersifat sedia qidam itu Allah. Nang bersifat kekal itu Allah. Kita ini fana. Mbah itu kuasa, kudrat, iradat itu ampun Allah semua. Lawanannya kita. Cara mengenali diri tah. Makanya ujar Rasulullah kalau man arafa nafsah faqad arafa rabbah. Barang siapa yang kenal akan dirinya, maka kenal akan Tuhan. Nang beisi ada kebisaan, yalah, serahkan, bulikakan, julung, kembalikan kepada Allah. Sampai diri ini merasa lemah, merasa bodoh, merasa semuanya, sampai akhirnya kadada lagi bisi apa-apa, yalah, karena lawan diri nggak ada. Jadi seketika nang ada tadi, nang ada ini dicipta. Setiap nang dicipta itu hukumnya kadada. Kada boleh bersifat ada, nang ada dicipta itu. Apa aja termasuk wujud diri kita kadada. Jadi nang ada tuh hanya Allah. Jadi nang ada semuaan ini, nang di alam semesta ini menunjukkan adanya nang mencipta, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Bila nyepian paham, makanya orang bahadi padahal sebiji wujud aja guru lah. Belajar sebiji wujud aja, masuk orang bahaluat jadi wali. Paham sih dia. Sifat tamsiyah sebiji aja belajar, oh gitu aja digotak sih dia. Nah, akhirnya jadi wali. Wujud aja. Kadada nang ada tuh Allah. Jadi apa aja nang dilihatnya menunjukkan adanya Allah. Yalah. Makanya apa aja syuhudul kasrah fil wahdah. Pandang nang banyak kepada yang satu. Pandang yang banyak kepada nang satu. Siapa? Allah. Karena nang banyak ini, yalah, nang habang hijau, putih, pelangi di atas langit menunjukkan ada nang mencipta, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Syuhudul kathrah fil wahdah. Bisa juga berbalik syuhudul wahdah fil kathrah. Mana pian hendak bujur aja keduanya tak. Pandang nang satu kepada nang banyak. Oke. Gimana nih nyaman?
Kasrah bil wahdah atau wahdah bil kasrah? Karena alam semesta ini menunjukkan adanya yang mencipta, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Embah itu pulang nang bakal lakuan di alam semesta nih. Kada darang lain menunjukkan adanya Allah. Yalah. Sampai BBM naik itu pun menunjukkan adanya Allah. Nah, makanya alam ini kalau berubah-ubah, berubah-ubah, minyak naik ya kala, pina kosong, menandakan berubah-ubah, kada kekal. Jadi nang kekal itu Allah. Ya. Nah, itu. Menyepaham, kada galau pada menghadapi apa aja. Kada ada masalah. Ya paham. Kada ada yang berbuat di alam semesta ini selain daripada perbuatan Allah. Setiap yang datang daripada Allah baik, makinnya ayat. Di mana galau ya? Orang yang galau itu kada bertauhid. Disitulah pentingnya. Makanya tauhid, tauhid sangat penting. Makan penting, yalah penting makan. Padahal makan itu kada wajib, kada harus saja. Kalau hanya tauhid ini fardu wajib. Yalah. Harusnya kita tak dahulu belajar tauhid pada makan. Kayak dahulu makan, apalagi pencari tauhid dahulu. Jadi barang siapa nang bujur-bujur kenal lawan dirinya, maka ia tadi kenal akan Tuhannya. Nang bersifat ada itu hanya Allah, yalah. Nang bersifat kuasa hanya Allah, nang berkehendak itu hanya Allah, nang berilmu, nang tahu itu hanya Allah, nang hidup itu hanya Allah. Akhirnya kita kada bisi apa-apa. Yalah. Pasrah ulun Allah, pasrah ulun Tuhan ya. Kalau angkat tangan akhirnya ulun Tuhan, keserpian juga Tuhan ulun kadedah. Ya lah, sampai ke itu tak kenal tuh lawan diri sudah. Maka pulang kan kita ini kayak sembahyang, puasa, itu wajib tuh. Apalagi nang pertama kali kena dihisap, dihitung, yaitu perkara sembahyang. Kayaknya nang paling pemulaan dihitung perkara sembahyang. Apabila sembahyangnya beres, bujur, beres dah semuanya. Bila sembahyangnya kada beres, habis semuanya, kada beres lagi dah. Jadi pertama kali dihisap kira oleh Allah perkara sembahyang. Kayak apa sembahyang kita. Tapi jangan taliong, kita tarik lagi ke belakang. Apa terlebih dahulu nang wajib daripada sembahyang, yaitu tauhid. Nang menyuruhkan, nang mewajibkan sembahyang itu tauhid, iman. Orang itu wajib, setiap orang beriman mengerjakan sembahyang, puasa, zakat dan lain-lainnya. Itu semuaan yang mewajibkan adalah tauhid. Mana kada bertauhid? Kada wajib. Yang mewajibkan itu iman, tauhid. Yang mewajibkan sembahyang itu tauhid. Yang mewajibkan istinja, nang mewajibkan wudu itu sembahyang. Yalah, nang mewajibkan istinja, mewajibkan kita niba wudu, sembahyang. Nang mewajibkan sembahyang tauhid, iman. Macam ilmu, makanya ilmu dahulu. Al ilmu imamul amal. Yalah, ilmu dahulu. Tauhid dahulu. Makanya setiap orang yang sudah baligh, berakal, wajib hukumnya belajar tauhid.
bil khusus sifat 20 dahulu yalah wajib itu sembahyang tadi yang pertama dihisab oleh Allah. Jadi apabila sembahyangnya beres yalah beres semuanya. Apabila sembahyangnya kada beres habis semuanya, hancur dah sembahyang tanpa mulan dihisab. Jadi ada pertanyaan tohai sembahyang apa nang dikatujui lalakian? Adakah nan tahu sembahyang apa nang dikatujui lalakian? Sembahyang apa ya? Ada bibinian yang katuju menggawi itu. Jadi bibinian ibu-ibu acilai ada sembahyang itu bubuhan pian sembahyang nang dikatujui laki itu ada apa sembahyang habis haid tuh laki ketujuh benar Pak yalah artinya belinya habis haid itu sembahyang bini ya kalau kawa malamnya ketujuh lakian itu sembahyang nanti ketujuh lakian itu tah sembahyang seorang perempuan habis haid paling ketujuh lalakian sudah ya tah ya kah sembahyang habis haid itu ketujuh benar lalakian ngambil si laki ya nah si bini bila bini kata kada sembahyang bah ya dah kada kawaya kala melihat bini sembahyang pas sigar yalah itu sembahyang yang dikatuji lelakian pada bibinian itu tak sembahyang habis haid napayan ada lagi hakun kadeda bini kah hakun kadeda acil sebelah rumah kah hakun kadeda bini kah atau kadeda acil sebelah rumah ya. Jadi nambini mendengar jawaban laki nih aku jar hakun kadeda bini daripada kadeda acil sadik kain nang bini sadik umak berarti pian lebih sayang acil sebelah tulah jar kadanya kayak itu pang kadada bini mau kadada acil sariknya laki kena yalah sarik lagi sih den amun kadada bini seorang siapa nang sarik yalah hakun kadada bini kah hakun kadada acil sebelah rumah kah yalah jelas ya hakun kadada bini mun kadada acil sebelah situ sarik na laki kena kadada sini yalah nambini langsung dia sarik kaina dulu jana lagi ya kala kesah minum luna jadi sembahyang nang awal dihisab oleh Allah itu sembahyang itu suatu kewajiban nang pakai waktu nang sudah Allah tetapkan wajib bagi orang nang sudah baligh berakal sembahyang 5 waktu nah zuhur asar maghrib isya subuh 5 kali dalam sehari semalam itu fardhu. Ada juga nang kewajiban nang tidak pakai waktu. Apa? Yaitu menerima ketetapan Allah, menerima takdir Allah. Itu setiap saat, setiap waktu, setiap detik menerima ketetapan Allah. Wajib hukumnya. Sembahyang pakai waktu, menerima ketetapan Allah terus menerus non stop 24 jam
tunang kada pakai waktu, hukumnya sama pada wajib. Nah, kada kawa kita menerima takdir Allah ini amun kada dengan ilmu. Yalah. Disinilah pentingnya pulang tauhid. Kawalah kita menerima takdir Allah. Ya tadi ditimpakan Allah kesakitan, sabarai ya kita berai itu nah. Kada sabar. Orang sabar kada sabarai ya. Kada kawal lagi. Inya kada beilmu. Dan Allah menetapkan segala sesuatu kepada hambanya tunang terbaik sudah. Dan pasti hamba itu mampu menerimanya. Kada mungkin Allah menghendaki kepada hambanya nang hambanya kada mampu. Kada mungkin. Ya tadi jangan kita aja nah menyuruh anak. Kada mungkin kita menyuruh anak itu nang anak kita itu kada mampu mengerjakannya, kada mampu menggawinya, kada mungkin. Selaku orang Tuhan yang pintar, kada mungkin menyuruh anaknya, anak-anak kada mampu menggawi. Anak halus umur 5 tahun disuruh naiki pohon nior, jelasnya kada mampu. Disuruhnya anak 5 tahun membawa motor, bawa mobil, berarti orang tuanya yang kada pintar. Menyuruh, memerintahkan kepada anaknya nang inya kada mampu. Apalagi Allah tahu benar sidin lawan keadaan hambanya, karena sidin yang mencipta tahu benar. Jadi setiap nang diperintahkan Allah, nang ditakdirkan Allah, berarti hamba itu mampu menerimanya. Kawat nang kada kawat itu nafsu kita. Kada kawat harus saya lapah. Ini sama kita nang kasini nih. Ini pol juga tadi mulai jalan mulai malam Jumat. Tadi siang Jumat, asar mentuang, malam ini pulang. Yalah. Ibu nafsu kada hendak nih, lapah. Nafsu itu hendak nyaman-nyaman aja, nyaman guringan jadi gina. Ya kala kehendak nafsu tuh. Kada hendak nafsu itu nang sakit-sakit. Sama orang melihat kayak ini nah majurang buhannya tuh kada tahu dilapah. Kada lapah kah hajar. Apalagi gawian kada jalan ya kala ulun aja jualan kada buka berapa hari. Yalah. Orang nang melihat sarah orang orang nang melihatnya pandangannya dengan nafsu, kita nih rugi jadinya. Yalah. Awak uyuh mata kada taguring, ya jualan kada jalan, gawian kada jalan, kada ada hasil tak. Jadi orang dengan pandangan nafsu madahkan kita ni rugi. Kada aku jangan kayak buhannya tak. Nya kada tahu dirasa, ya lah. Kita dirasa, apalagi orang hendak mencari rasa kan dahulu. Kita ni mencari rasa, apalagi sudah tahu dirasa. Upah berdahulu ya lah, upah berdahulu. Ya jelun kayak orang nang mbah kawin. Jadi apa? Ada nang meintai, meintip, ada lobang kamar pengantin. Melihatnya orang imbah kawin, bibinian nih saya nama intip nih, emang mintai nih bibinian. Melihat, ya lah. Kada aku kawin jar. Apa? Ditindihin nang laki berat kalau yalah sampai kejang-kejang betis bibiniannya. Ya kah? Sampai pulang berbunyi. Yalah, jar. Hah? Jadi jangan mengintai kada aku kawin jar. Nya melihat itu sakit. Tapi orang nang menjalani yalah. Orang nang menjalin pengantinnya kenyamanan. Orang saking nyamannya menjadi yang berbunyi itu. Ya kah? Jadi nang melihat dan merasa tuh lain pian belum tentu. Amun kita melihat saja sekedar melihat kayak kita nih. Orang melihat sakit, meninggalkan gawian, awak uyuh, hasil kada perkara dunia.
Kada tuh pang jurang. Tapi nya tahu dirasa ya kalau bah, jangan dahulu, jangan tahu aja berdahulu pada abah, ya kah? Nah, itu. Lah. Pada orang saking nyamannya ya kalau dikira orang tak akai itu sakit kah? Kada. Mbahnya Agi ya. Ya. Itu orang yang sudah dibayar rasa pian. Wah. Jadi semuanya itu tadi dengan ilmu semuaan. Jadi kadang-kala kita menerima takdir Allah, ketetapan Allah itu amun kada dengan ilmu. Wabil khusus ilmu tauhid. Kadang-kala kita sabar. Kadang-kala kita redha. Kadang-kala kita ikhlas. Kadang-kala kada dengan ilmu. Allahu Akbar. Semuaan ibadah apa aja, amal ibadah apa sajalah, semuanya ada tanpa adanya ilmu ditolak oleh Allah. Ini masih mending ditolak. Gurulah ditolak masih mending. Kada ada hasil ya. Hah? Tapi menggawi ibadah orangnya syirik, apa kabar? Hah? Bukannya mendapatkan kebaikan, malah mendapatkan apa? Dosa. Makin banyak ibadahnya, makin banyaknya berdosa. Karena apa? Karena berlaku syirik kepada Allah. Aku nang kuat, aku nang alim, aku nang pintar, ya kah? Apalagi anak sembahyang dah, bujur-bujur lah sembahyang. Makanya sembahyang itu kalau Allahu Akbar, Allah yang maha besar. Bila Allah yang maha besar itu hancur diri kita nih, kada ada lagi. Yalah, nang kuasa itu hanya Allah. Yalah, nang berkehendak itu hanya Allah. Semuanya sudah. Nang ada nih hanya Allah. Allahu Akbar. Kada ada diri kita kan kada ada. Itu Allahu Akbar. Ini seorang je masih ya kala Allahu Akbar ya. Seorang je masih nang alim, seorang je masih nang pintar. Kada Allahu Akbar ngarannya. Allahu Akbar itu hancur sudah. Namun kada hancur lain Allahu Akbar. Tahu? Orang mengucap Allahu Akbar itu hancur dah semuanya. Apa aja tak? Mendengarnya dengan pendengaran Allah, melihatnya dengan penglihatannya Allah, menciumnya dengan penciumannya Allah. Apalagi berjalan dengan dijalankan oleh Allah. Habis. Allahu Akbar. Dasar pian ya Allah yang maha besar. Kada ada nang besar kada pian. Ampun kita, ampun. Allahu Akbar. Kawalah ini kada kita tuntut, kada kawa. Amun kada kita tuntut seorang eta terus. Yalah aku nang sembahyang. Yalah aku nang puasa. Aku terus. Lah. Nya aku juga orang nang berhakikat pun aku juga, cuma akunya aku berisi, aku nang tahu, aku nang berilmu, aku dengan ilmu berbeda. Nyabi nang berbeda akan tu ilmu aja. Orang berilmu kada berilmu sama pada melihat prop. Lawan yang ini sama pada purap. Kalau pang orang berilmu kada melihat purap, kada warnanya kada putih, sama pada putih melihat. Kada berbeda. Nang berbedanya di sini aja. Orang yang kada berilmu ni porop ni pang nam hilangkan haus sudah. Banyu ni pang nam hilangkan haus sudah. Tu orang kada berilmu. Orang nang berilmu banyu ini kada memberi bekas. Kada memberi faedah.
kada menghilangkan haus. Nang menghilangkan haus itu ialah perbuatannya Allah. Nah, pertama dahulu banyu nang ini nah menunjukkan adanya Allah, menunjukkan kuasanya Allah, menunjukkan kehendaknya Allah, menunjukkan ilmunya Allah, menunjukkan hayatnya Allah. Habis semuaan. Nah, banyu kada mungkin banyu ini bisa melindungi Allah. Karena banyu ini diciptakan tuh ada nama Allah. Siapa nama Allah? Allah Subhanahu wa taala. Dah. Mau pujinya benar pian. Top aja lagi. Nah. Nang ini prop sa gelas aja lindung udah Tuhan kayak apa? Berarti halus benar Tuhan. Prop ini mampu melindungi Tuhan, halus benar. Maka Tuhan itu Allahu Akbar. Kenapa prop ini mampu melindungi Tuhan? Hah? Ya. Kada dan yang mampu melindungi Allah Subhanahu wa taala dalam semesta ini. Makanya alam semesta ini apa aja menunjukkan adanya nang mencipta ialah Allah Subhanahu wa taala. Apa aja dabu ruku habu ruku itu kada mampu melindungi Allah, menunjukkan adanya Allah semuaan. Nah. Ya kah? Jalannya itu dah lah. Nah, ini kena ada pian nang apa sama dengannya tauhidnya. Nah, melihat ini sudah hingga bahasanya sudah lah. Apa nang dilihat, apa nang didengar, apa nang dirasa, apa nang dicium, inggi. Jalannya dahulu kayak ini jelas atas kehendak Allah, jelas atas kuasa Allah. Yalah, semua kayak itu dahulu jalannya menanggapi alam nih. Kayaknya ada sama dengannya. Sudah melihat nang banyak hingga berdiri ya Allah hingga duduk ya Allah hingga makan ya Allah hingga begawi hingga itu kena hingga pun aja lagi menyerah dia tenang katakan Tuhan lah semadingannya gini ada semadingannya pada satu mat tadi jar 50 menit sudah aja sampai mana tadi yang ketiga sudah kah belum yang kedua sedang aja kelandungan aja insyaallah minggu akan datang kita membahas etikat yang ketiga yalah dan yang keempat insyaallah. Itu aja dulu yang dapat belum sampaikan. Minta ampun, minta halal, minta ridha dunia akhirat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.